Dakkel iti kapanunutan dagiti kakabagyan ken kaming iti kapulisan ti Ili Asinait ti pan nakapapatay iti maysa a lalaki a managan ti Edwin Recometa Yabes 42 ti tawen na maysa a mannalon nga agnay iti barangay Cortin ti nadakamat metla nga ili. Basar ti investigasyon iti PNP Sinait nasarakan da ti biktima a nakaidda iti katre nga pagididdaan na ti uneg iti kalapaw na nga awan iti biyagnan. Segun pa iti kaming iti kapulisan, bandang alas 10:30 iti rabii, iti Disyembre 7, daytoy nga tawen. Nakangeg iti putok iti paltog dagiti nagannak iti biktima nga addalaeng iti abay nga balay iti nakapasamakan na. Ngem saan damit nga ekspektaren gapuanan ta di damit ipagarup nga adda napasamak ken ti anakda. Ngem iti kabigatan nan ket ditan anakita dan iti anakda nga nadigos ti bukod na adara. Ay mariman palang ti panagkankandak ni ti investigation ta barang mo masolbar tayo matlang dati nga napasama ka pambaltok kita daman kita na imbitaran may mangtad ti palawag na kasi ni mother na kadadatat ta dito yun tabarbaran mo damay bagala nga pang pakamuan mo. Nakunapit tinasaong opisyal nga awan iti naging anyang records na ti biktima iti opisina da. Ken pinasinggedan na pay nga adda ti alitan da ken ti katugangan na. Nakunapit tinasaong opisyal nga awan ti anyang naging records na ti biktima iti opisina da. Ken pinasinggedan na pay nga adda alitan da ken iti katugangan na ti biktima ani Recometa. Ken maipalagip nga ti biktima ket nabayag nga nagjijan iti nakaykamangan na sa Jay Nueva Ecija. As of now awan pay mo lang ti may baga may motibo na. Kasla medyo ta sigun ti panahon ni mother na umay nga nagpak ni ditoy kun anak ta medyo anda nagsinong batan da kanu ken katugagan na di lugar ta jay Nueva Ecija mader. Nakunamit ti ina ti biktima ani Emelita Recometa nga uri agdamag ti intero nga sinaikit awan iti nakarkariri ti anak na agsipod pelang idi ubing isuna. Ay di agsapa kalman sir. May day ko aking ko ti traktor nga kakadkaduana. Kumapang ko riingon. Nakwamot to ngumidi bago nga kasjay ti parbangon kuma ti parbangon nagwasi nga akon dati nga kwakang kong riniing ko pero hanga naguni ti amok na banog lang tada sakit ti puso na sir so nga dedihan na pa naguni panang ipagarup ko maturog lang. Aging gana itatanga gundaway, agdama pa lang ti investigasyon iti kaming iti PNP Sinait para iti nadaras apan nakasolbar iti daytoy a kaso. Para ti Press Corps, Ryan Pardo.